Imperium Osmańskiego pod Habsburgów, czyli Austrię. Austria wysyła urzędników, którzy są bardzo skrupulatni. Austriacka administracja, biurokracja. No i piszą do centrali, do Wiednia, hej, tu się dzieją bardzo dziwne rzeczy, z strypami, jakie rzeczy, no nie umierają, poważną zgrą. I tam dopiero pada słowo wampir. Słowo wampir pierwszy raz zostało zapisane w wieku XVIII w stosunku, w odniesieniu do tych przypadków serbskich, które były dwa. I te dwa przypadki wystarczyły, żeby nakręcić całe zainteresowanie świata niemieckojęzycznego, francuskojęzycznego, akademickiego, żeby rozważać o nieśmiertelności duszy, o wyobraźni, o medycynie. O wampiry.